Вӑйпитти арҫынсене, ҫул ҫитнӗ каччӑсене, урӑхла каласан ҫемье тӗрекӗ те хӳтӗлевҫи пулнисене алла пӑшал тыттарса вӑрҫӑ авӑрне кӗртсе янӑ. Ял-хулари хуҫалӑхри мӗнпур йывӑр ӗҫе ватӑ ҫынсемпе хӗрарӑмсен, ачасен хулпуҫҫийӗсем ҫине тиеннӗ. Варварӑпа Семен Яковлевсем пилӗк ывӑлне фронта ӑсатнӑ. Каялла вара иккӗшне кӑна кӗтсе илнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн сыхланса юлнӑ япаласене Яковлевсен Берлина ҫитнӗ ывӑлӗн Иванӑн хӗрӗ Василиса Семенова халӗ те упраса пурӑнать. Поликарп, Иван, Борис, Емельян, Владимир пӗрин хыҫҫӑн тепри тӑван ҫӗре тӑшманран хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Василиса Семеновӑн ашшӗ Иван Яковлев ултӑ класс кӑна пӗтернӗ. Апла пулин те вӑрҫӑччен колхоз председателӗнче тӑрӑшнӑ. 1941-мӗшӗнчи ҫурла уйӑхӗнче фронта тухса кайнӑ. Малтанласа тӑшман вӑрӑ-хурахла тапӑнса килнине кура ҫӗршыв хӑйӗн салтакӗсене кирлӗ чухлӗ хӗҫ-пӑшалпа та тивӗҫтереймен. Чӑваш салтакӗ тӑнӑ ушкӑн сапаланса кайса вӑрманта ҫухалса ҫӳренӗ. Унтах тӑван пиччӗшне Поликарпа тӗл пулнӑ. Анчах унпа пӗрле пыма килӗшмен. Пӗр ял патне тухнӑ. Тӑватӑ урапала тухнӑ вӗсем. Упаленсе тухнӑ. Вӑйсем пӗтнӗ. Пӗри вӑл вообще вилсе юлать. Пӗр группа пулнӑ унта. Вара юнашар ҫурта упаленсе пырса шаккаҫҫӗ вӗсем. Пӗренене ҫӳле чӳрече патне те хӑпараймаҫҫӗ вӗсем уже. Вилмеллисем пулнӑ. Пӳртрен фашистсем тухаҫҫӗ. Тытаҫҫӗ, сӗтӗрсе каяҫҫӗ, хупаҫҫӗ. Могилевран инҫе мар. Вӑхӑтлӑха тунӑ ӗнтӗ вӗсем концлагерь. Ҫавӑнта лекет. Ҫулталӑка яхӑн тӑшман тыткӑнӗнче асапланнӑ салтак. Юнашар ял ачисем ҫӗр чавса тухса тарма пулӑшнӑ. Анчах аякка каяйман тыткӑнрисем йытӑсемпе хӑваласа ҫитсе тавӑрнӑ. Иккӗмӗш хутӗнче вара ҫав ачасемех, ҫав партизансем майлаштарса пынипеле ун чухне тарса каяҫ вара вӗсем. Питӗ хаваслӑччӗ атте, калаҫма юрататчӗ, анчах вӑрҫӑ ҫинчен сӑмах пуҫарсан чӗмсӗрленетчӗ, аса илет фронтовик хӗрӗ. Ашшӗне вӑрҫӑ ҫулӗсем таҫти ҫӗрсене те илсе ҫитернӗ. Салтак Хӗвеланӑҫ, Карели, Беларуҫ фрончӗсенчи ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Гварди сержанчӗ званипе отделени командирӗ пулнӑ. 1941 1945 ҫулсенче Германие ҫӗнтернӗшӗн, Берлина илнӗшӗн, хастарлӑхшӑн медальсем парса чысланӑ ӑна. Иван та, Поликарп та ҫӗнтерӗве Германире кӗтсе илнӗ. Рейхстаг ҫине хӑйсен хушамачӗсемпе пӗрлех урӑх нихӑҫан та вӑрҫӑ ан пултӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Ман асатте питӗ чаплӑ гусляр пулнӑ. Ҫавӑнпа питӗ маттур пулнӑ. Ывӑлӗсем тоже питӗ маттур ӳснӗ. Веҫ тума пултарнӑ. Атте хӑй вон кунта вон балалайка ҫакӑнса тӑрать. Баянсем тунӑ ман атте. Ҫав тери алли лайӑх пулнӑ, ӑсӗ те пулнӑ. Музыкӑна питӗ пӗлекен, чухлакан ҫынсем пулнӑ вӗсем. Борис, Владимир и ман атте. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчен сыхланса юлнӑ ашшӗн красноармеец кӗнекине, ҫар билетне, сӑнӳкерчӗксене куҫ пек упраса пурӑнать Василиса Семенова. Ҫывӑх ҫынни хӑй ӑсталанӑ балалайка та ал айӗнчех. Шел пулин те наградисем ашшӗ вилнӗ хыҫҫӑн ҫухалнӑ. Иван Яковлев кайран та тӑван колхозра тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшнӑ, маттур тимӗрҫӗ пулнӑ. Етӗрне районӗнчи Тепте ялӗнчи вӑрҫӑ ветеранӗ пурнӑҫран 30 ҫул каяллах уйрӑлнӑ пулин те яланах ачисен, мӑнукӗсен, тӑван тӑрӑхӗн асӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.